וכל דיניה ודיניה שמה לי חושך לעולם אמר כל העלמין ס'איז כל העלמין אין שום מציאות ובלעדיך יתברך כלל ובכל דיניה ודיניה שמה לי חושך לעולם ומלא כל העלמין סובב כל העלמין ואין שום מציאות בלעדיך יתברך כלל. שמה לי חושך לעולם ומלא כל העלמין סובב כל העלמין אין שום מציאות בלעדיך יתברך כלל וכל דיניה ודיניה שמה לי חושך לעולם ra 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 ממלא כל העלמין וסובב כל העלמין אוי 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 ממלא כל העלמין א גוטע וואך, א גוטע וואך. אונז זעמיר זיך צוזאמגעקומען, סעודת מלוה מלכה. אונז זעמיר יעצט ארויס פון די הייליגע טעג פון פורים. דער רבי האט געזאגט, ס'איז געווען א יאר ביים רעבן פאר פורים האט דער רבי געזאגט, יעצט קומט פורים און אידן גייען פאטשן, אידן גייען טאנצן. דורך פאטשן און טאנצן ווערט נמתק די דינים. דעמאלטס האט מען געהאלטן פאר א גרויסע גזירה וואס האט געדארפט ארויסקומען, א גזירה פון קאנטאניסטן כאפן קינדער צו די מיליטער אין רוסלאנד, האט דער רבי געזאגט, מיט פאטשן און מיט טאנצן האט מען עס אפגעשטופט אויף נאך יארן אז זאל נישט זיין די גזירה. איז אז שטייען מיר יעצט נאך אזעלכע הייליגע טעג פון פורים, ווי אלע אידן האבן געטאנצן און געפאטשט, האט מען זיכער גע'פועל'ט און מען האט ממתיק געווען די דינים. ס'איז געווען די ערשטע יאר ווען רבי נתן איז מקורב געווארן צום רעבן, האט ער זייער שטארק געוואלט זיין פורים ביים רעבן, למעשה איז ער געפארן, ס'איז נישט אזוי ווי היינט, מען פארט מיט א קאר, מען קען פארן פון איין שטעטל צום צווייטן שטעטל. ער איז אנגעקומען שוין שפעט פורים ביינאכט, ער האט אפילו נישט געטראפן קיין הויז וואו אריינצוגיין, אלץ איז שוין געשלאפן, ער האט פארפאסט די מגילה ליינען, ער האט געהערט די מגילה ליינען פאר זיך ערגעץ אונטערוועגנס. שפעטער פורים איז ער געקומען צום רעבן, ער איז געווען זייער צובראכן, און דער רבי האט אים געזאגט, זיי פרייליך, זיי פרייליך, נישט געקענט זיין פרייליך, איז ער געקומען שושן פורים צום רעבן, און ער זאגט פארן רעבן שושן פורים, איך וויל מיך מתוודה זיין, איך וויל מיך מתוודה זיין אז איך בין נישט געווען פרייליך נעכטן, איך האב נישט געפאלגט וואס איר האט געזאגט, איר האט געזאגט מען דארף זיין פרייליך, מען דארף פאטשן, איך וויל מיך מתוודה זיין. האט אים דער רבי געפרעגט, און ביי דיר איז נישט דא קיין שושן פורים? שוין געענדיגט? שושן פורים איז אויך פורים! קענסט נאך היינט זיין פרייליך, קענסט נאך היינט פאטשן. יארן שפעטער האט מען אמאל געשמועסט, תלמידים פון רעבן האבן געשמועסט צוזאמען, דער רבי האט געהאט א תלמיד האט געהייסן שמואל אייזיק, און זייער זייער א א דערהויבענער מענטש, האט ער זיך אנגערופן, אויב וואלט איך היינט געדאווענט שחרית מיטן זעלבן ברען ווי נעכטן, וואלט איך מיך ארויפגעווארפן אויפן שווערד זיך געשטאכן. ס'טייטש יעדע שחרית ביי אים האט געדארפט זיין מיט א סטעפ ארויף. נעכטן איז געווען מיט א ברען ביז דא, דארף היינט זיין א ברען נאך מער, דארף זיין נאך מער א ברען, דארף זיין נאך מער א ברען. אלע קינדערלעך גייט שפילן אינדרויסן. האט רבי שמואל אייזיק געזאגט ווען איך זאל היינט דאווענען שחרית מיטן זעלבן ברען ווי נעכטן וואלט איך מיך ארויפגעווארפן אויפן מעסער, האט רבי נתן געזאגט איך האב אנדערש גענומען פון רעבן, מיר האט דער רבי אנדערש געלערנט, דער רבי האט מיר געלערנט אויב דאווענט מען נישט יום כיפור דאווענט מען אין גאט'ס נאמען. מחרת יום הכיפורים ווערט אנגערופן שם השם, אזוי רופט מען עס, גאט'ס נאמען. דער רבי האט מיר געלערנט, אויב דאווען איך נישט יום כיפור, דאווען איך גאט'ס, אין גאט'ס נאמען דאווען איך א טאג נאכדעם. אין דעם ליגט א מורא'דיגע מורא'דיגע זאך. אסאך מאל א מענטש ער ווארט אויף א געוויסע צייט, ס'גייט קומען פורים, ס'גייט קומען יום כיפור, ס'גייט קומען די און דעם צייט, דעמאלטס גיי איך מיך מדבק זיין צום אייבערשטן. און קען נישט, שמחה איז דאך א זאך וואס האט אין הארץ, שמחה איז דאך נישט א זאך וואס מ'קען אנשטעלן, מ'גייט זיין פרייליך, מ'זעט נעבעך א מענטש מאכט חתונה, ער באשטעלט א זינגער פון דעם עק וועלט, ער באשטעלט א שפילער פון דעם עק וועלט, ער באשטעלט עסן פון די לאנד, ער באשטעלט בענקלעך פון דעם שטאט, מ'גייט זיין פרייליך, פרעג נישט, אבער עס קומט למעשה ער איז נישט פרייליך, פרייליך האט נישט, מ'קען עס נישט אנשטעלן. נישט קיין זייגער איך צי עס אן, איך בין פרייליך. פרייליך איז א זאך פון אינעווענדיג, נתתה שמחה בלבי. איך בין געווען א שמש אלס בחור פלעג איך העלפן ביי מיין טאטן אין בית מדרש, האב איך געהאלפן מסדר זיין די ספרים, עס קומט יום הקדוש איז שוין דא די מענטשן, זיי ברענגען שוין ערב יום כיפור זייער שטענדער, מיט זייער טישוס, מיט זייער מחזור. מיט זייער טאביק, הא! אך און וויי, איינער וועט נאר קוקן אויף זייער מחזור, איינער וועט אנרירן זייער זייער ספעשל ווייכע טישוס, ס'גייט זיין יום כיפור. ווען ס'קומט יום כיפור, ער קען נישט דאווענען, ער שלאפט איין, האט שוין דעם שטענדער מיטן מחזור, מיט א לוי, מיט אזא מחזור, מיט אזא מחזור, ער שלאפט איין, גייט נישט. קען עס נישט, מ'קען עס נישט אנשטעלן. עס דארף קומען פון זיך. מען האט אמאל געזאגט פאר ר' נתן, אויף א געוויסע רבי, נו, אז דעמאלטס און דעמאלטס איז א מורא'דיגע התעוררות ביי אים, יעדע וואך פרייטאג צונאכטס ביים טיש איז דא עפעס א געוויסע פלאץ ביי די זמירות, מאך עס נישט צופייפט. ס'איז דא א געוויסע פלאץ ביי די זמירות וואס וואס דארט האט ער א מורא'דיגע התעוררות. א מורא'דיגע התעוררות. לעש אויס. אויסלעשן. לעש אויס. ווייסט ביי ביי קידוש די און די ווארט, איך ווייס, האט רבי נתן געזאגט אז ס'קען שוין נישט זיין אמת. ווי קען א מענטש האבן א התעוררות ביי דעם און דעם ווארט, ביי דעם און דעם פלאץ? יעצט האט ער דא א התעוררות, יעצט האט ער דא א התעוררות, יעצט. ווי קען זיך א מענטש אנשטעלן ער גייט יעצט זיין פרייליך, ער גייט יעצט זיין דערהויבן? ס'איז א זאך וואס מען דארף בעטן דעם אייבערשטן אז מען זאל פילן א טעם און מען זאל קענען זיין פרייליך. האט רבי נתן געזאגט אז דער רבי האט מיר אויסגעלערנט אויב דאווען איך נישט יום כיפור, דאווען איך אין גאט'ס נאמען. האב איך נישט געהאט דעם מח יום כיפור, מאכט זיך אמאל א איד ער ווארט שוין יום כיפור גיי איך קומען אין שול דאווענען, עס קומט יום כיפור ער האט קאפ וויי. נו, וואס דארף א מענטש טון יום כיפור אז ער האט קאפ וויי? ער דארף פאסטן, גיי שלאף, ליג אין בעט, דאווען נישט, ליג אין בעט, פאסט. ער איז צובראכן ביי זיך, איך ווארט שוין אזוי לאנג אויף דעם טאג, דאווען א טאג נאכדעם. דאס האט דער רבי געזאגט פאר ר' נתן, ער איז געקומען זיך מתוודה זיין, ער האט נישט געטאנצן נעכטן פורים, ער האט נישט געפאטשט נעכטן. און ביי דיר נישט דא קיין שושן פורים? ביי דיר נישט דא קיין שושן פורים? איז מען פרייליך א טאג נאך פורים, טאנצט מען א טאג נאך פורים. דאס לערנט אונז דער רבי אויס, א גאנץ יאר קען איך זיין פרייליך, א גאנץ יאר קען איך פאטשן. א גאנץ יאר קען איך דאנקען דעם אייבערשטן. מענטשן האבן אזאנע יסורים פורים, איך ווייס נישט צו ביי ענק אין לעיקוואד אויכעט, דא איז דא מענטשן פרעגן ווי איז לעבעדיג? ווי איז לעבעדיג? ווי קען מען נאך גיין טאנצן? דארט! ער לויפט אהין, ער קומט אהין, ער לויפט אהין. ווי איז לעבעדיג? לעבעדיג איז אין הארץ. ווי איז לעבעדיג? א מענטש קען זיצן ביי זיך אינדערהיים, מיט זיין ווייב, מיט זיינע צוויי דריי קינדערלעך וואס ער האט, און זיין פרייליכסטער מענטש אין די גאנצע וועלט. און א מענטש קען זיין אינמיטן א פלאץ וואס ס'טוט זיך און מ'טאנצט און ער איז נישט פרייליך, יעדער וואס יעדער וואס פרייט זיך אין פארנט פון אים ברענגט אים מער אויף. געווענליך א מענטש וואס איז מרה שחורה, מאכסט א שמייכל פאר אים, וואס שמייכלסטו? וואס ביסטו אזוי פרייליך היינט? קען אמאל באמפסט אריין א מענטש, אה גוט מארגן! וואס ביסטו אזוי פרייליך? בארואיג דיך! וואס ביסטו אזוי. ס'שטעכט אים, ס'שטעכט אים פארוואס ער איז נישט אזוי פרייליך. מענטשן פרעגן, ווי איז פרייליך פורים? ווי איז פרייליך פורים? ווי דו ביסט פרייליך, דארט איז פרייליך. קען פרעגן, ווי איז דא א מצב פורים? אקעי, דארט איז דא, דארט איז דא עקשן. ווי פליען באטלעך? דארט פליען באטלעך פורים. דארט ווארפט מען מעסערס אויך. וואו, דארט איז דא. ס'דא מענטשן וואס האבן, דאס איז זייער פארגעניגן, עקשן. אבער ווי איז פרייליך? ביי מיר אין הארץ, אויב איך בין פרייליך, אז איך ווייס אין עוד מלבדו, ס'איז גארנישט דא אויף די וועלט, ס'איז נאר דא דער אייבערשטער, איך האב נישט קיין קשיות אויף דער אייבערשטער, דער אייבערשטער פירט די וועלט בצדק ובמשפט, מען זעט רבי שלום מרדכי, איך געזען אין זיינע בריוון, ער שרייבט קיינמאל נישט פון תפיסה, איך זיץ דא, איך זיץ אין א פלאץ וואס הייסט תפיסה, איך בין נישט אין תפיסה. ווייל ווען א מענטש לעבט מיט אמונה, ס'איז מורא'דיג אינטערעסאנט, איר קענט עס ליינען, עס איז אין דעם בוק, ס'איז ארויסגעקומען א בוק בריוון, ער שרייבט פאר מענטשן, מען שרייבט אים צוריק אפילו דא אין אפיס האט ער געשריבן, ער האט צוריק געשריבן פאר אברהם משה, האט אים געשריבן א בריוו, מ'איז מתפלל פאר אים, דא פה במקום שנקרא תפיסה, איך בין אין תפיסה? איך בין נישט אין תפיסה, עס קען אמאל זיין א מענטש ער איז אין א פאלאץ, אין א פעלעס, ער איז אין תפיסה. ער האט יסורים, ער איז ער איז דזשעלעס אויפן שכן, ער ברוגז פארוואס האב איך נאר כך וכך געלט, פארוואס האב איך נישט מער, ער איז אין תפיסה, ער איז געבינדן, ער איז נישט צופרידן. ווי איז פרייליך? ביי מיר איז פרייליך, דאס האט דער רבי געזאגט פאר רבי נתן, ביי דיר איז נישט דא קיין שושן פורים? אז מען איז נישט פרייליך פורים איז מען פרייליך שושן פורים, און אז מען איז נישט פרייליך שושן פורים איז מען פרייליך א טאג נאכדעם, וכן נוהג מיום ליום, ס'גייט ביז פורים צוריק א גאנץ יאר, ווען מען הייבט זיך אויף הייבט מען אן טאנצן און מען איז פרייליך און מען פאטשט. און ר' נתן איז געקומען צום רעבן ווייזן, ער האט אפגעשריבן דעם תורה וואס דער רבי האט געזאגט וועגן טאנצן און פאטשן, און דער רבי זאגט יא אזוי האב איך געזאגט אז מען טאנצט און מען פאטשט איז מען ממתיק דינים. און דער רבי האט אים עס איבערגעזאגט בערך צען מאל, אזוי האב איך געזאגט, אז מען טאנצט און מען פאטשט איז מען ממתיק דינים, שרייבט ר' נתן, איך האב פארשטאנען פון רבי'ן אז דער רבי האט עס מיר איבערגעזאגט נאכאמאל און נאכאמאל, אז נישט באלד וועט קומען עפעס א צובראכענע איד און זאגן, א צדיק פאנטשט פאטשט און טאנצט איז ער ממתיק דינים, אבער איך א פשוט'ער מענטש, איך פאטש און טאנץ, וואס קען איך שוין טון מיט פאטשן און טאנצן? האט דער רבי איבערגעזאגט נאכאמאל און נאכאמאל. אז דו פרייסט דיך, דו פאטשסט און דו טאנצט, כאפסט דיך א רקידה, ביסטו ממתיק דינים, נעמסט אוועק אלע דיינע דינים. מוהרא"ש האט אמאל געזאגט, וואס הייסט דינים? אין אידיש זאגט מען א מענטש איז, א מענטש איז פארקוועטשט, א קטנות, ווי זאגט מען אידיש קטנות הדעת? די מח איז אים דין. א מענטש איז אריינגעפאלן אין א קטנות, וואס גייט זיין, און וואס וועט זיין, און וואס וועט זיין, און ווי וועל איך האבן פרנסה, און ווי וועל איך האבן נחת, און וואס וועט זיין. ער האט זיך פארלוירן, ער האט זיך פארגעסן אז דער אייבערשטער פירט די וועלט, ס'איז נישט דיין דאגה, וואס דארפסטו דאגה'נען, וואס דארפסטו זארגן פאר א זאך וואס האט נישט מיט דיר. ווען א מענטש ווערט פרייליך, קודם גייט ער ארויס פון זיין דינקייט, ער גייט ארויס פון זיין קטנות הדעת, ער ווייסט ס'איז דא א באשעפער, מען טאנצט זיך ניגונים, אלעס איז די אייבערשטער, מען טאנצט זיך ניגונים, אין עוד מלבדו, מען טאנצט זיך ניגונים, אלעס איז גוט, וואס די אייבערשטער טוט איז גוט, דאס אליינס בלאזט אריין אין א מענטש א תקווה, א האפענונג, ער קען נאכדעם מצליח זיין. און ער איז געקומען צום רעבן פורים, די ערשטע פורים ווען ר' נתן איז געקומען צום רעבן, ער איז אנטלאפן פון שטוב, געהאט אסאך אסאך התנגדות ר' נתן פון אנפאנג ווען ער איז מקורב געווארן צום רעבן, איז געווען אזא התנגדות אויפן רעבן, נישט אזוי ווי היינט, היינט היינט זעט מען שוין וואס איז ברסלב, א פלאץ פון תורה תפילה, היינט רודפ'ט מען שוין נישט אזוי, ניין יצחק משה? שוין בעסער ווי אמאל, אבער ווען ר' נתן איז געקומען צום רעבן, די גאנצע שטאט האט זיך איבערגעדרייט, די גאנצע שטאט האט זיך איבער, ביסט משוגע געווארן, דו פארסט צו ברסלב? ער האט נישט געהאט קיין געלט צו פארן צום רעבן אויף פורים, האט ער געטראכט, זיין ווייב האט א שיינע טיכל, ער גייט עס פארקויפן, וועט ער האבן אפאר דאלער צו קענען פארן צום רעבן, ער איז נאכנישט געווען ביים רעבן אזוי לאנג צו וויסן אז די ווייב קען מען נישט טשעפענען, ער איז זיך מקורב געווארן דעמאלטס אלול, און מען האלט יעצט סך הכל אדר. און ער האט געהאט א שטערן טיכל, א שיינע טיכל מיט שיינע שטיינער, האט אים זיין חבר געזאגט, ר' ליפא, איך בעט דיך נתן, טשעפע נישט דעם טיכל, פארקויף נישט דיין טיכל, לאז דיין ווייב האבן דעם טיכל, האט ר' נתן שפעטער געזאגט, דאס איז געווען א נס, עס איז געווען א נס אז איך האב אכטונג געגעבן אויף מיין ווייב, אז נישט וואלט רחמנא לצלן געווארן אויס שטוב. למעשה א גאנצע סיפור ווי ער איז אנגעקומען צום רעבן און ער איז געקומען צום רעבן, און דער רבי זאגט אים נתן זיי פרייליך, נתן זיי פרייליך. זאגט ער ווי קען איך זיין פרייליך, איך האב נישט ווי אהיים צו גיין, איך וויל אנקומען אהיים, ווארט מיך אפ א בזיונות, ווארט מיך אפ פסקים, ווארט מיך אפ פראבלעמען. האט אים דער רבי געזאגט דאגה נישט. די לשון וואס דער רבי האט אים געזאגט, וואס זארגסטו? זארג נישט, זיי פרייליך אפילו ווען דו וועסט קומען אהיים, ווייל אז א מענטש איז פרייליך, מיט דעם אליינס איז ער זוכה אז דער אייבערשטער העלפט אים. רבי נתן פלעגט זאגן, מען פרעגט א מענטש וואס מאכסטו? וואס מאכט איר עפעס? און דער מענטש זאגט, געלויבט גאט, געלויבט גאט, אונז האבן א גרויסן באשעפער. זאגט דער אייבערשטער, קוק אן דעם איד, ער האט אויף וואס צו קרעכצן, ס'גייט אים נישט אלץ אזוי ממש אזוי ווי ער, און ער זאגט, געלויבט גאט, דאנקען גאט, איך וועל אים געבן אזוי סאך גוטס, ער זאל האבן אויף וואס צו דאנקען. און פארקערט אויך האט ר' נתן געזאגט, מען פרעגט א מענטש, וואס וואס מאכסטו? ער קרעכצט, וואס זאל זיין? נישט גוט. זאגט דער אייבערשטער, נישט גוט? איך געב דיר אזוי סאך גוטס, און דו קענסט נישט ארויסזאגן א שכוח, א דאנק און שכוח אייבערשטער? ברענגט מען אים זאכן אויף וואס ער וועט קענען קרעכצן. איז א מענטש דאנקט דעם אייבערשטן, ער פרייט זיך, ער זוכט פון אונטער דער ערד זאכן וואס ס'גייט אים יא גוט. ס'קען דאך נישט זיין אז אלעס איז שלעכט. קוק גוט וועסטו זען אין די צרה, אין דיינע פראבלעמען איז דא זאכן וואס דו קענסט נאך פאטשן, וואס דו קענסט זיין פרייליך, וועט דיר דער אייבערשטער העלפן און דער אייבערשטער וועט דיר מאכן פרייליך. אבער דאס דארף מען איצט ארויסנעמען, אונז שטייען מיר יעצט נאך פורים, דארף מען וויסן ס'איז אדורך פורים, שושן פורים איז אויך פורים, און א טאג נאך שושן פורים איז אויך פורים, יעדן טאג דארף איך זיין פרייליך. מען זעט אין סיפורי מעשיות ווער ס'געוויינט זיך צו צו לערנען דעם רבינ'ס מעשיות, דער רבי האט אונז געלייגט דרייצן מעשיות האט אונז דער רבי געגעבן, דרייצן מעשיות וואס ווער ס'לערנט די מעשיות, ס'איז מורא'דיג, ס'וועקט אויף א מענטש. זאגט די מעשה, די צווייטע מעשה זאגט די רבי, אז ס'איז געווען א מעשה מיט א קייזער, זיי האבן געוואלט אויפנעמען א, די קייזער איז געשטארבן, זיי האבן געוואלט אויפנעמען א צווייטן, א צווייטן מלך, מ'האט געטראפן דעם שיף אויפן וואסער דעם דאקטער, האט זיך פארשטעלט ווי א דאקטער די בת מלך, האט געוואלט אויפנעמען פאר קעניג, מ'האט געמאכט א סעודה. מ'האט זיך געשעמט צו רעדן פון די שידוך, מ'גייט זיך אנטרינקען, און בשעת מ'איז געווען אנגעטרינקען האט מען גערעדט אז ס'איז א שיינע שידוך ענק צוויי, האט זיך אנגערופן דער דאקטער, דער פארשטעלטער דאקטער, ס'איז א גוטע שידוך, אבער איך וויל עס הערן מיט א טרוקענע מויל, נישט מיט קיין דראנק מויל, נישט מיט קיין אנגעטרינקען מויל. מ'איז געגאנגען צו די מדינה, און מ'האט געפרעגט די מדינה, וואס זאגט עטץ וועגן די שידוך, ס'איז א גוטע שידוך, אבער אן א אן אנגעטרינקען מויל. א אינטערעסאנטע זאך זעט מען פורים, גייסט אויפן גאס, יעדע מענטש כאפט דיך אן, הייבט אן טאנצן מיט דיר, ס'איז דא א באשעפער אויף די וועלט, ס'איז דא א באשעפער אויף די וועלט. נעכטן האט ער דיר נאך געזאגט, מען דארף וויסן, ס'איז נישט אזוי פשוט, מען דארף זיין נארמאל, און ס'איז נישט אזוי, ס'איז נישט אהער. פורים, ער כאפט דיך אן, ס'איז דא א באשעפער אויף די וועלט, ס'איז דא א באשעפער אויף די וועלט. כ'בין געווען א מלמד יארן צוריק, כ'האב א גאנץ יאר גערעדט צו די קינדער אמונה, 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 בעל שם הקדוש, אמונה, צדיקים, אמונה, אמונה. און די קינדער פלעגן מיר זאגן זיי הערן קיינמאל נישט די דיבורים אינדערהיים. פסח צופרי דאווען איך אין די שול ווי איך פלעג דאווענען דארט מיט די קינדער, קומען מיר אלע קינדער זאגן, wow, רבי, נעכטן נאכט מיין טאטע האט געזאגט די זעלבע זאך וואס דער רבי זאגט א גאנץ יאר אין חדר. ביים סדר טאטע געזיצען און געזאגט ס'איז גארנישט דא אויף די וועלט, ס'איז נאר דא א גאט, ס'איז דא א באשעפער, מ'דארף אים בעטן. אזוי פרייליך. חול המועד טרעף איך די קינדער, זאגן זיי ניין, שוין געענדיגט רבי. ביים סדר האט ער גערעדט פון די אייבישטער, יעצט חול המועד מ'האט עפעס געוואלט רעדן פון די אייבישטער, א נארמאלע מענטש קען נישט רעדן צו די אייבישטער, אייבערשטער רעדט מען נאר אין בית מדרש, וואס איז פשט פון דעם? דאס איז מרומז דא אין סיפורי מעשיות, דער רבי זאגט דער מלך זאגט ס'איז א גוטע שידוך, דו ווילסט דיך משדך זיין מיט מיר, דו ווילסט רעדן צו מיר, ס'איז א גוטע שידוך, אבער איך וויל עס הערן אן וויין אויך. אוודאי פורים קומט ארויס די אמת פון יעדע איד, ער שרייט ס'איז דא א באשעפער אויף די וועלט, איך וויל עס הערן אין א גרינעם דינסטאג, אין א גרינעם דינסטאג דו זוכסט פארקינג, דו גייסט צו די שול, דו זוכסט פארקינג, דו האסט נישט קיין פארקינג, וואס טוסטו? נו, מאכט זיך א מענטש א חשבון, איך גיי נישט דאווענען, וואו זאל איך גיין דאווענען? איך האב נישט קיין פארקינג, איך דארף לויפן צו, איך דארף זיין פופצן מינוט ארום אין ביזנעס, מיין דזשאב, וואו? איך מיך ארומדרייען דא נאכאמאל און נאכאמאל? אבער ווען א מענטש זאל לעבן מיטן אייבערשטן, הייליגער באשעפער, איך קום דא אין שול, געב מיר פארקינג, זעט אויס אינטערעסאנט צו רעדן פון דעם, אבער פורים האסטו געקענט רעדן פון דעם, יעצט איז שוין שיפצער, איז שוין אינטערעסאנט, רעדט עפעס עפעס ענינים, עפעס עפעס א פשעטל, בעט דעם אייבערשטן, הייליגער באשעפער העלף מיך איך דארף פארקינג, שפירסט זיך נישט גוט, הייליגער באשעפער העלף מיך, איך דארף א רפואה שלימה, דער רבי זאגט אין ליקוטי מוהר"ן די וואכעדיגע סדרה, וואס איז געווען די גאנצע מעשה מיטן עגל, וואס? אידן זענען משוגע געווען? געכאפט א קי, מ'האט געטאנצן פאר א קי? וואס איז די מעשה מיטן עגל? אז מען לערנט חומש, וואס גייט דא פאר? א קי? דאס איז די גאנצע אידישע קינדער ארויסגעקומען פון מצרים א קי? זאגט דער רבי ניין! זיי האבן געמאכט א עיקר פון די פון די פון די פעולה, האט דער אייבערשטער האט געזאגט מען דארף גיין ארבעטן אז ס'זאל חל זיין די ברכה אין דעם, אבער זאלסט געדענקען די פרנסה געבט דער אייבערשטער, זיי האבן געמאכט אן עיקר פון די ארבעט. דער אייבערשטער זאגט, שפירסט נישט גוט, גיי צום דאקטער, אבער איך הייל דיך אויס דורך די דאקטער. האבן זיי געמאכט אן עיקר פונעם דאקטער אז ער היילט אויס. דאס איז געווען די חטא העגל, זאגט דער רבי. אוודאי דא די באשעפער אויף דער וועלט, מען גלייבט אינעם אייבערשטן, אבער דארף זיין א נארמאלער מענטש. ארבעטן, און וואס זאגט די דאקטער, איז יא דא א רפואה אדער נישט דא א רפואה, מאכט א מציאות פון די פון די פון די זאך וואס דער אייבערשטער האט געזאגט, טו עס זאל אויסקוקן ווי עס איז דא א טבע. דאס איז די חטא, מען לערנט חומש, מען טראכט וואס איז געשען מיט די מענטשן פון מדבר, זענען אינגאנצן צודרייט געווארן, נעמסט א קי און דו טאנצט ארום א קי, זאגט דער רבי ס'איז געווען אין דעם גרויסע חכמות, ס'איז גארנישט געווען קיין סתם שטותים, מען האט געמאכט א מציאות, פרעגט א אינגערמאן וואס ביסטו צובראכן? מיין בעל הבית האט מיך אפגעזאגט. דאס איז די גאנצע. מענטשן קומען ארויף א גאנצע טאג, איך ווייס אסאך מאל טראכט איך צו מיר, מען קען נישט אויסהערן מענטשנ'ס צרות, מען דארף אויך ארויפקומען זאגן ווען מען איז געהאלפן געווארן. מענטשן קומען נישט זאגן, ווייסט איך בין געהאלפן געווארן. פארלוירן א דזשאב, מען געבט אים א ברכה און ער ווערט נעלם. ווייל אפשר קומסטו צוריק אין א וואך ארום זאגן, איך האב באקומען א בעסערע אפער. אבער פון הערן נאר פראבלעמען קען מען אליינס. ווייסט, ווערן צובראכן א גאנצע טאג, פראבלעמען פראבלעמען. א אינגערמאן ממש ווייס וואס איז געשען מיט דיר? טראכט שוין צו מיר, וואס קען שוין זיין, עפעס מסתם, איך ווייס נישט וואס, יענע מעשה, איך ווייס נישט וואס. מיין באס האט מיך אפגעזאגט. קענסט זיך נישט אויסלאכן, קענסט זיך נישט לאכן פון אים, ווייל ער וועט זאגן דו פארשטייסט אים נישט. איך טראכט צו זיך, האט דאך אפגעזאגט. אייבערשטער, דרייסט ארום מיט אים, אבער דו טראכסט צו זיך, וואס? האט דאך אפגעזאגט פון דיין דזשאב און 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 געענדיגט, די וועלט איז געענדיגט? די וועלט איז געענדיגט? דיין דיין בעל הבית געבט דיך פרנסה? דער אייבערשטער געבט דיך פרנסה, ביזדערווייל איז געקומען דורך די וועג, יעצט גייסטו אליינס מאכן א ביזנעס. דארף שוין נישט האבן דעם גאנצן בעל הבית, קום אריין ניין, גיי אהיים אזוי, יעצט קום אריין יעצט איז סיזען, ערב פסח, ערב שבועות, יעצט שוין אליינס אריינגיין אין ביזנעס, קענסט נישט טראכטן אזוי? האט מיך אפגעזאגט, אזוי צובראכן, האט מיך אפגעזאגט. אדער א צווייטע זאך, איך ווייס ער גייט צום דאקטער און דאקטער זאגט אים, אה, דו האסט א פראבלעם, איך ווייס נישט וואס, קענסט נישט האבן קיין קינדער. אקעי. די דאקטער געבט נישט קיין קינדער. חזל זאגן ס'איז דא דריי שליסלען וואס ליגט נאר אין די הענט פונעם אייבערשטן. דריי שליסלען, מפתח של חיי, די שליסל פון האבן קינדער, פון געבוירן קינדער, וואס ליגט אין די הענט פונעם אייבערשטן. אז איינער דארף קינדער, נאר גיין צו די אייבערשטער. האסט נישט קיין שטארקע אמונה? אקעי, גיי צו ארגענעזעישן. א מענטש וואס האט א שטארקע אמונה דארף גארנישט טון, גארנישט, אבער א מענטש האט נישט די אמונה, עס נישט פלעין זאגן, זיצן אין די זייט, נישט האבן קיין אמונה און גארנישט טון, האב אמונה אין עפעס ארגאניזעישן. אבער א מענטש ווייסט ביי זיך אז דער אייבערשטער גייט מיר געבן קינדער, איך דארף גארנישט טון, איך גיי באקומען קינדער פונעם אייבערשטן. פרנסה? איך גיי נישט זיצן אינדערהיים ווילאנג איך גיי, ס'דא אינגעלייט וואס פאסט נישט צו גיין ארבעטן, מ'דארף אמאל רעדן פון דעם אויך, פאסט נישט צו גיין ארבעטן, פארוואס? ווייל ער דארף יעצט האבן א חשוב'ע חשוב'ע פרנסה, און אז נישט שטופט ער די צייט, ער זיצט אין בית מדרש, ער דרייט זיך, ער פרייט זיך, ער בארגט געלט, ער בארגט געלט, ער בארגט געלט, זאג מיר אינגערמאן, גיי ארבעטן, גיי ארבעטן, דארפסט א בעסערע פרנסה, בעט די אייבערשטער, דער אייבערשטער וועט דיר געבן א בעסערע פרנסה, אבער נישט ארבעטן און בארגן געלט, דאס איז נישט קיין אויסגעהאלטענע זאך, דארף אהיים ברענגען פרנסה, טרעפסט א אינגערמאן און דו פרעגסט אים וואס טוסטו פאר פרנסה, זאגט ער איך בין א מצה בעקער, איך גיס וואסער אין די אין די בעקנס. זייער א חשוב'ע אינגערמאן, ביי די וועלט הייסט עס עפעס אזא אראפגעקוקטע זאך, וואס? דו גיסט וואסער אין מצה בעקערי? ביסט א גולם? יעדע פאר מינוט גיסטו, דאס קענסטו טון? ער איז נישט קיין גולם, ער איז א ערליכע איד, ער איז א ערליכע איד, ער ברענגט אהיים פרנסה, ער וואלט געקענט זיין א שיינע איד זיצן אין בית מדרש און אנהייבן איך ווייס ווייזן זאכן פארן גבאי און פארן ראש הקהל און פארן רב, און און אנהייבן צו צו אריינרעדן אין עניינים און זאכן, און ער וועט שוין ווערן די שטאט'ס רחמנות, ער גייט ארבעטן ער ברענגט פרנסה, ער איז א ערליכע איד. זעסט א אינגערמאן קומט פון ארץ ישראל נאך געלט, שריי נישט אה די שנארער זענען דא, ווייסט וויפיל מענטשן זיצן אין ארץ ישראל און זיי קומען נישט ארויס באצאלן זייערע חובות? זיי זענען באנדיטן, דער וואס שלעפט זיך ארויס באצאלן זיינע חובות איז א ערליכע איד, דו ווייסט וויפיל מענטשן זיצן אינדערהיים אפגעבארגט געלט? אין לי, אין לי. דאס איז די ערשטע סימן א ערליכע איד, קוק אים ביי די געלט. קוק אים נישט אין בית מדרש ווי לאנג שמונה עשרה נעמט אים, קוק אים ביי די געלט. איינער בארגט געלט און ער באצאלט, דאס איז א צדיק. איינער בארגט און ער באצאלט נישט, לוה רשע ולא ישלם. קומט א איד ער האט געבארגט געלט פון גמ"חים, ער גייט ארום נאך געלט, ער איז נישט קיין שנארער, אים מוזטו נישט רעדן מיט זלזול. אים מוזטו ארייננעמען אינדערהיים און אים אויסהערן און געבן וויפיל דו קענסט אים געבן, האבן א חלק אין א ערליכע איד וואס ער שלעפט זיך ארום צו באצאלן זיין חוב. מ'מוז רעדן פון דעם ווייל מענטשן קוקן עס אן א בזיון. וואס איז די גרינגסטע זאך? די גרינגסטע ביזנעס? קומסט צו איינעם, פארקויפסט אים די עמפייער סטעיט בילדינג, בארג מיר 100,000 דאלער, איך עפן א ביזנעס. להדם, נישט געשטויגן נישט געפלויגן, ס'איז דאך מעשים בכל יום וואס מענטשן טוען, ווער ס'קען זיך אויס וויאזוי ס'ארבעט, יא, בארג מיר א מאה, און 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 ביי א האלבע יאר ארום איז דא רווחים, אין לי, יא, מיט זיך דעם, מיט די צייט, גארנישט, פארגעסן פון דעם, און און ער איז א שיינער איד, ער דרייט זיך אין בית מדרש, האסט געבארגט געלט, דארפסט באצאלן, דארפסט באצאלן, וועסט אוועקגיין פון די וועלט מיט צען ריינע פינגערס, ריינע פינגערס. קומסט פאר כ'קום פאר קיינעם נישט קיין פרוטה. דאס איז א ערליכע איד. מוהרא"ש האט אונז אויסגעלערנט וויאזוי מען קען באצאלן חובות. מוהרא"ש האט אונז אויסגעלערנט באצאל צוביסלעך. צאל צוביסלעך. זאג מיר, האסט אין גראסערי א ביל פון 2000 דאלער? ווי גיי איך יעצט האבן 2000 דאלער? זאג מיר, האסט א צוואנציגער אין טאש? גיי אריין, לייג עס אריין. דו קומסט שוין נישט קיין 2000 נאר דו קומסט 1980. און אז ער העט זען אז דו ביסט אן ערליכע איד דו באצאלסט, אזוי האט מוהרא"ש געדרוקט די ספרים, מוהרא"ש איז געגאנגען, איך האב פארגעסן די נאמען פון די ליבאוויטשער דרוק, מוהרא"ש האט געדרוקט אלס אינגערמאן דעם רבינ'ס ספרים, גוזמות גוזמות 85 טויזנט דאלער חובות ביי ליבאוויטשע צוויי ליבאוויטשע אידן, בלשן, און און מוהרא"ש פלעגט זאגן ס'איז געווען א חידוש אז זיי האבן כסדר געדרוקט נאך, ווי טראסטו מיך? א אינגערמאן קומט אריין דרוקן פאר 85 טויזנט דאלער, 85 טויזנט דאלער היינט געט מען נישט קיין סחורה, ווייל איינער בארגט, איינער באשטעלט 85, דעמאלטס איז אזוי אפאר הונדערט טויזנט דאלער צו א האלב מיליאן דאלער, ווי? און זיי האבן אים געגעבן די סחורה, די ספרים, מוהרא"ש געדרוקט ליקוטי מוהר"ן, שיחות הר"ן, חיי מוהר"ן, ווייל ער יעדן טאג זיך באוויזן דארט, נישט נעלם געווארן, איך בין דא, דא האסטו פופציג דאלער, דא האסטו הונדערט דאלער, ס'איז א ליצנות, אבער ער באצאלט די גאנצע חוב, ער באצאלט די גאנצע חוב. דאס איז אן ערליכע איד, דאס האט אונז דער רבי אויסגעלערנט. דער רבי האט געזאגט, ענדערש זאל א מענטש זיין שולדיג פאר זיך אליינס געלט, ווי איידער א מענטש זאל בארגן פון א צווייטן און זיין שולדיג פאר א צווייטן. האט דער רבי געזאגט, ענדערש זיין, האט רבי נתן געזאגט אז איך געהאט א נס אז איך האב נישט פארקויפט דעם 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 שטערן טיכל פון מיין ווייב, אזוי וואלט ווען געווארן א גאנצע א גאנצע מחלוקת, און ער קומט צום רבי'ן און דער רבי זאגט אים נתן זיי פרייליך, וויאזוי קען איך זיין פרייליך? וויאזוי קען איך זיין פרייליך? איך גיי איך גיי אהיים באלד, ס'ווארט מיך מחלוקת, האט אים דער רבי געזאגט, דאגה נישט, זארג נישט, דו זיי פרייליך, דו וועסט אהיים קומען וועסטו ווייטער זיין פרייליך, וכך הוה. ער איז אהיים געקומען, עס האט זיך אלעס איבערגעדרייט לשלום לטובה, א מענטש דארף נישט דאגה'נען, ווען א מענטש לעבט מיט אמונה, א מענטש ווייסט דער אייבערשטער איז דא, דער אייבערשטער פירט די וועלט, אמונה איז אזוי ווי א א א א רינג, ואמונתך סביבותיך, אמונה וואטשט א מענטש, ווען א מענטש האט אמונה, א מענטש לעבט מיטן אייבערשטן, ער איז אפגעהיטן, ער איז אפגעהיטן, חזל פארציילן אז עס איז געווען א כישוף מאכער, האט געוואלט שלעכט. מאכן כישוף פאר רבי חנינא בן דוסא, האט רבי חנינא בן דוסא געזאגט אין עוד מלבדו, און זי האט פרובירט צו מאכן כישוף, ס'איז נישט געגאנגען, און ער האט געזאגט אין עוד מלבדו, איך האב פון דיר נישט קיין מורא. בעל שם הקדוש האט געזאגט א סגולה קעגן רשעים שלא לפחוד, נישט מורא האבן. דאס איז די גאנצע מגילת אסתר, המן, וואס האט המן געוואלט? נאר צו טומלען א מענטש, מאכן מאכן א א שרעק, און ווי עס איז אנגעקומען די בשורה פון המן איז געווארן ממש אזא מין טרויער, און מען זאגט בשושנת יעקב ארור המן אשר ביקש לאבדי, ער געוואלט מאכן א מענטש זאל ווערן פארלוירן, פארליר דיך, וואס וועט זיין, וויל איך האבן א שידוך, וויל איך האבן פרנסה, וויל איך האבן געלט, וואס וועט זיין מיט מיין ווייב, וואס וועט זיין, וואס וועט זיין, ברוך מרדכי היהודי. מרדכי האט זיך נישט האט זיך נישט געלאזט בוקן פאר המן, מרדכי האט זיך נישט אונטערגעגעבן פאר המן, מרדכי איז געווען שטארק, מרדכי האט נישט געבויגן דעם קאפ, ער איז אנגעגאנגען אפילו עס איז געווען עק וועלט, אבער ער האט געהאלטן גראד דעם רוקן, ער האט זיך נישט איינגעבויגן, ער האט זיך נישט געלאזט אונטערטעניגן. דער אייבערשטער זאל העלפן אז אונז זאל מיר נעמען דעם הייליגן רבינ'ס ווערטער א גאנץ יאר מיט א טרוקענע מויל, נישט נאר פורים שרייט מען אלעס איז די אייבערשטער, יעדע יאר פורים טרעף איך מענטשן א גאנץ יאר קוים וואס ער גריסט, קוים וואס ס'פאסט צו גריסן, אה ס'דא א באשעפער אויף די וועלט, הייבט אן טאנצן, וואס איז נעכטן און וואס איז מארגן, וואס איז איי פורים ערלויבט מען זיך ווייל מ'איז אנגעטרינקען, זאגט דער אייבערשטער איך וויל עס הערן מיט א טרוקענע מויל, מיט א טרוקענע מויל וויל איך עס הערן, און אויב בין נישט געווען פרייליך פורים וועל איך זיין פרייליך שושן פורים. און אויב בין איך נישט געווען פרייליך שושן פורים, וועל איך זיין פרייליך אין גאט'ס נאמען. דאס דארף מען, דאס דארף מען זאגן פאר מענטשן, א מענטש מאכט אזא גאנ, יא, ס'קומט יעצט די פאר מינוט קען מען אלעס אויסבעטן. די לעצטע פאר מינוט פון פורים, ווערט שוין, פורים איז ארויס, טרעפסט א מענטש, נאך די צען מינוט טאנץ אריין, כאפ אריין, און יעצט די זמן. איך בין שוין פאר'יתומ'ט, ביסט נישט פאר'יתומ'ט, מען קען ווייטער טאנצן, מען קען ווייטער זיין פרייליך, דער רבי האט אונז געגעבן אזעלכע שיינע עצות, די עצה פון התבודדות, די עצה פון התבודדות, פרובירטס עס אויס, פרובירטס אויס די עצה פון התבודדות, רעד צו די אייבערשטער אויף דיין שפראך, דיין שפראך איז אידיש, רעד אידיש, יו ספיק אין ענגליש. טאלק טו השם אין ענגליש, ר' ראובן, וואט שוד איי טאלק? וואט יו ניד? וואט יו. השם העלפ מי, איי ניד איי ניד א שמחת יום טוב, העלפ מי וויט מאני, איך קען נישט אזוי גוט ענגליש, נו, עס קומט יעצט פסח, העלף מיך אייבערשטער זאל זאל האבן א שיינע יום טוב, זאל האבן מצות אויף פסח און עסן אויף פסח, איך זאל האבן די שמחת יום טוב, איך זאל ענדזשויען צו זיין מיט מיין ווייב און קינדער. פורים זענען אסאך אידן צוגעקומען צו מיר אריינזאגן אין די אויער זאכן, איינער זאגט מיר, איך געדענק נישט וואו איך בין געווען, איינער זאגט מיר איך הער דיינע דרשות, אפשר רעדסטו מער פון פון זיך אפגעבן מיט קינדער, כ'האב נישט קיין געדולד צו רעדן צו מיינע קינדער, איך קען מיך נישט דערמאנען וואו די מעשה איז געווען, ערגעץ פורים האט מיר א שיכור אריינגעזאגט אין די אויער, רעד מער פון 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 זיין אינדערהיים מיט די קינדער, איך האב נישט קיין געדולד. ס'גייט מיר אויף די נערוון, איך האב נישט קיין סאך קינדער, איך זוך נאר ווי איך קען ארויסגיין פון שטוב. רבונו של עולם, וויפיל מענטשן, וויפיל אינגעלייט ווארטן, זיי ווילן שוין האבן קינדער, וויפיל בחורים ווילן שוין האבן נאך איינעם אין לעבן, זיי ווילן נישט זיין אליין. די אייבערשטער האט געהאלפן האסט חתונה געהאט, די אייבערשטער האט געהאלפן דו האסט קינדער, פארוואס זוכסטו ארויסצולויפן? פארוואס זוכסטו ארויסצולויפן? דו ווייסט א פרוי. זי וויל אויך גיין דאווענען שחרית מנחה מעריב. הלוואי ווען זי קען איבערלאזן די וועש און די טעפ פאר די מאן און זי גייט ארויס דאווענען שחרית מנחה מעריב. האסט אמאל געטראכט פון דעם? דו געסט א פוץ ארויס פון שטוב, איז אלעס מסודר. יא, איך גיי דאווענען מעריב. געט זיך א בלאז אויס אינדרויסן און ס'איז ממש, מ'קומט אהיים, פארוואס האסטו נאכנישט געמאכט די וועש? פארוואס האסטו נאכנישט די העמעדער צוזאמגעלייגט? הא? אפשר קען זי אויך ווערן נעלם פאר צען מינוט אזוי אפאר מאל אין טאג און אין זיין בית מדרש און זיין פארנומען מיט זאכן וואס האט נישט צוטון מיט דיר, זיצט אינדערהיים מיט די קינדער, א מורא'דיגע מורא'דיגע אחריות פאר א אינגערמאן, קום אהיים, העלף אין שטוב דיין ווייב און קינדער, בעט די אייבערשטער אויף דעם, הייליגער באשעפער העלף איך זאל ענדזשויען מיין ווייב און קינדער. כ'זאל ענדזשויען מיינע קינדער, עס קומט שבת, עס קומט יום טוב, כ'זאל הנאה האבן צו זיין אינדערהיים, כאטשיג אויף די זעלבע לעוול ווי מיינע חברים. וואס האט א מענטש פון חברים פאר א גוט יאר? וואס עט וואס וועלן דיינע חברים דיר העלפן? אקעי, דארף א חבר, דארף אביסל רעדן, פיין. זיץ איין שעה, צוויי שעה, דריי שעה, פיר שעה, וואס איז מיט דיר? וואס איז מיט דיר? גיי אהיים אביסל, שמועס אינדערהיים, פארברענג אינדערהיים. ס'איז געווען א יסוד היסודות ביי די רבי שלום בית, ווייסט, גיי אביסל א שפאציר מיט דיין ווייב, נו, נו, ערליכע אידן שפאצירן, טא, ערליכע אידן שפאצירן, דו ווייסט אז דארט האט מען נישט געגעבן קיין עליה, אויב מ'האט געזען א אינגערמאן שפאצירט מיט די ווייב האט מען נישט געגעבן קיין עליה, פיין, פיין, נו ברוך השם אונז זעמיר ביים רעבן, ביים רעבן געבט מען יא עליה, נו, ביים רעבן געבט מען יא עליה. נו, דו ווילסט שפאצירן? גיי א האלבע גאס פאראויס, און די ווייב זאל דיר נאכלויפן א האלבע גאס פון אונטער דיר. ניין, ביים רבי'ן איז געווען א יסוד היסודות שלום בית. ביים רבי'ן איז געווען א יסוד היסודות שלום בית. דאס וואס דו הערסט אין ברסלב היינט, עבודות מיט פרישות, מיט אנטלויפן פון דערהיים, דאס האט גארנישט מיט ברסלב. דאס איז נעבעך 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 אנגעטשעפעט א אנשיקעניש אויף ברסלב. און אלע דארף מיר אונז ליידן, אלע דארף מיר אונז ליידן אז די ברסלב'ע האבן נישט שלום בית, פארוואס? אפאר אנשיקענישן האבן זיך אנגעשיקט אויף אהין און מען אנטלויפט, מען טשעקט ארויס פאר א וואך איז מען אין קבר רחל, פאר צוויי וואכן איז מען אין מירון, פאר פיר וואכן פאר איך יעצט אויף אומאן, שוין, און וויאזוי מיט שלום בית? די וואך וואס איך בין נישט שטוב האב איך מיך א עצה געגעבן, פרעגט א פרעגט א איד וואס א גאנץ יאר איז ער נישט אינדערהיים, איין וואך איז ער אינדערהיים. וואס איז מיט שלום בית? די וואך שטופט ער דורך. פארשטייסטו? א מחיה, ער פארט ארויס. ס'האט גארנישט מיט ברסלב. וועסט באלד ליינען בוקס. א פייער פון ברסלב. א שרף פון ברסלב. א א זייער חשוב. מענטשן, עובדים. ס'האט גארנישט מיט ברסלב. וואס איז ברסלב? ליקוטי מוהר"ן, שיחות הר"ן, חיי מוהר"ן, ספר המידות סיפורי מעשיות, דער רבי האט אונז געגעבן א האנט, א הענטעלע, א יד, און ס'קען סיפורי מעשיות, אויף די יד איז געווען, אלעס איז געווען אין די יד, ס'גייט ארויף אויפן רבינ'ס ספרים, ליקוטי מוהר"ן, שיחות הר"ן, חיי מוהר"ן, ספר המידות סיפורי מעשיות, מער פון דעם? איך הער א שיינע שיחה, האסט נאך א שיחה צו זאגן? זייער חשוב, דאס איז נישט ברסלב. עסטו קוקן וואס דער רבי זאגט אין ליקוטי מוהר"ן, ווי קומט געלט צו א מענטש? נאר אז מ'איז מכבד די ווייב. דאס איז ברסלב. עיקר עשירות קומט אז מ'איז מכבד די ווייב. קוק אין שיחות הר"ן וואס דער רבי האט געווארנט, הזהיר והקפיד אויף די אינגעלייט וואס זענען נישט מכבד די ווייבער. דער רבי האט געזאגט מ'דארף אכטונג געבן אויף די ווייב און די יצר הרע ער פרובירט נאר אז עס זאל זיין עפעס א פייט, פארשטייט זיך לשם שמים, פארשטייט זיך לשם שמים, און נאך אלעס עפעס א פייט. די אלע אינגעלייט וואס זאגן אז די ווייבער לאזן זיי נישט פארן אויף אומאן אויף ראש השנה, די זענען זיך אליינס שולדיג. א פרוי וואס האט א וואוילע מאן א גאנץ יאר, נישט זי וועט לאזן די מאן פארן אויף אומאן, זי וועט בעטן איר מאן, מיין טייערע מאן, אויב דער רבי האט דיך אויסגעלערנט ווי אזוי דו זאלסט זיין מיט מיר אינדערהיים א גאנץ יאר, איך מאך דיך א טיקעט צו פארן. אויב איינער קומט דיר זאגן מיין ווייב לאזט מיך נישט קומען, וואס הייסט דיין ווייב לאזט דיך נישט קומען? טו מיר א טובה. וואס הייסט דיין ווייב לאזט דיך נישט קומען? איך קען נישט פארשטיין, גייט נישט אריין אין קאפ. עס זענען צוויי מענטשן, מען לעבט צוזאמען. נו, אז זי וועט וועלן פארן אויף פלארידע מיט איר פרענד פאר אפאר טעג, וועסטו איר נישט לאזן? זי וועט זאגן, מיין מאן לאזט מיך נישט פארן. וואס הייסט? איך וויל פארן צו א צדיק אויף ראש השנה, איך וויל גיין דא. וואס הייסט זי לאזט נישט? ווייל דו ביסט יענער יונג א גאנץ יאר. דו פירסט דיך נישט אויף אזוי ווי עס דארף צו זיין. דו אנטלויפסט ווען דו קענסט נאר פון שטוב, און זי קוקט אן ברסלב ווי א געפערליכע זאך, ווייל וויאזוי דו ביסט, אזוי קוקט זי אן ברסלב. אין ארץ ישראל, מען גייט ארויס פון די פון די סעקיוריטי ביי די עירפארט, ס'איז זייער א שיינע סעיאינג אויפן וואנט, ס'האט גארנישט צו טון מיט ציונות, אבער איך זאג עס סתם, גייסט ארויס די סעקיוריטי פאר מען סטעמפט, איינער געדענקט? איינער געזען דעם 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 טאוול אויפן וואנט? בחו"ל, בחו"ל, בחוץ לארץ, המדינה זה אתה. קיינמאל נישט געזען? אין חוץ לארץ ביסטו די מדינה. זע אונז אהערצושטעלן שיין. זייער א שטארקע סיין. דא אין מדינת ישראל ביסטו די מדינה, ביסטו א אפגעריסענער מענטש. אבער ווען דו גייסט ארויס ביסטו, אה, דאס דאס זענען די איזרעיליס, דאס זענען די איזרעיליס, חיות. קען זיין א אינגערמאן אין ברסלב'ער שול, ער איז א ברסלב'ער, אבער ווען ער גייט ארויס, ער גייט אהיים, ער גייט צו זיין שווער, המדינה זה אתה. דו ביסט ברסלב. יעדער בלאזט די נאז, דו האסט געזען די ברסלב'ער בלאזן די נאז? דו האסט געזען? דו האסט געזען די ברסלב'ער גיסן אויס? דו האסט געזען די ברסלב'ער עסן מיט די הענט? דו האסט געזען די ברסלב'ער שפייען? אה, קומסט אריין דא אין ישיבה, וואס? ער לערנט אין ישיבה? ער לערנט אין ישיבה? ער זיצט דא, ער דרייט זיך דא, ווייסט איך לאז אים דא זיצן. דא איז ער אזוי, אבער אינדרויסן, המדינה זה אתה. דו ביסט די מדינה, ס'איז אזוי, ס'איז א מציאות. סאו ס'קומט אויס א א א אינגערמאן ער פירט זיך נישט אויף אזוי ווי עס דארף צו זיין, סאו די ווייב מיינט דאס איז ברסלב, וואס נאך קען זיין ברסלב? דאס איז ברסלב. זי וויל קומען אויף אומאן, וועט דיך נישט לאזן פארן אויף אומאן. אבער א אינגערמאן וואס פירט זיך אויף אזוי ווי עס דארף צו זיין א גאנץ יאר, ער העלפט אין שטוב, ער זיצט אין שטוב, ער רעדט מיט די קינדער, ער שמועסט מיט די קינדער, ער פארציילט מעשות פאר די קינדער, א אינגערמאן פארציילט מיר היינט, איך בין מקורב געווארן צום רעבן, און איך פלעג אמאל מאכן א סעודה צוואנציג מינוט, איך האב נישט געקענט נעמען סעודות שבת צוואנציג מינוט, איך קוק היינט אויפן זייגער, איך מוז קענען די פרייטאג צונאכטס פון זיבענע ביז עלעווע, האט קליינע קינדערלעך, אסאך, האסט מיר געטוישט די גאנצע שטוב, צוואנציג מינוט, איך בין געווארן נערוועז, איך האב נישט קיין תורות, א תורה, מען דארף זיצן פונקטליך, פיש, זופ, פלייש, געגאנגען, שיר המעלות, נישט געקענט נעמען, ס'איז געווען צו שווער פאר אים, היינט איז ער געקומען צום רעבן, ער האט אנגעפאנגען זען וואס הייסט מען זיצט אין שטוב, מען זינגט, מען שמועסט, אפילו נייעס, נייעס, פארקערט, גרויסע קינדער, ווייסט, צען יעריגע קינדער, דרייצן יעריגע קינדער, זיי האבן ליב צו הערן נייעס. האסט געהערט די נייעס? האסט געהערט די נייעס? האסט געהערט די שטורעם וואס איז געווען יעצט פרייטאג? וואס נעמסטו ארויס פון דעם? ווייסט וואס דו נעמסט ארויס? פון וועג אהיים פון שיעור האב איך אפאר אינגעלייט, מען וואקט, נו, שיעור פארצייל עפעס. זאג איך, נעכטן האט דאך געשטורעמט, נעכטן האט געגאסן, נעכטן מ'האט נישט געקענט גיין, קוק וואסערע שיינע וועטער היינט איז. דאס איז א לימוד פאר א מענטש, א מענטש אסאך מאל, ס'עק וועלט, ס'עק וועלט, איך גיי נעמען דאס לעבן, ס'עק וועלט. שלאף איין נאכט אריבער, ס'איז אזא שיינע וועטער. ביי ענק אין לעיקוואד איז אויך געווען היינט צופרי א שיינע וועטער, און נעכטן איז געווען אויך א שטורעם. מ'האט נישט געקענט גיין נעכטן, אויסגעקוקט ווי דאס איז עס, געענדיגט מיט די וועלט. דורך א טאג, אה, מחיה. דאס איז אין יעדן לעבן. נעמסט א נייעס, מאכסט פון דעם א שיינע שמועס ביים טיש. אסאך מאל איז זייער שווער, אסאך מאל זעט אויס די לעבן ענדיגט זיך, מען ווארט אביסל, מען רעדט אביסל צו די אייבערשטער, די זון שיינט שוין, ס'איז שוין א שיינע וועטער, ס'איז שוין געשמאק, א בחור, ס'איז אים עק וועלט, דארף א שידוך, ס'רעגנט, ס'גיסט, ס'איז געפערליך, ס'איז פארוואלקנט, נאך אביסל שיינט די זון, נאך אביסל איז פיין. א אינגערמאן האט נישט, איך ווייס זאכן פעלט אים אין לעבן, נאך אביסל האסטו א שיינע לעבן, דאס לערנט אונז דער רבי, א מענטש זאל זיך נישט פארלירן, א מענטש זאל האבן אמונה, גלייבן אינעם אייבערשטן, און א מענטש באמת בעטן דעם אייבערשטן יעדן טאג א זאך וואס ער דארף, ער גוט צוריקקוקן וועט ער זען אז זאכן רוקן זיך ביי אים, די פראבלעם איז נאר א מענטש דארף היינט א ישועה, נחום, היינט דארף איך א ישועה, יא היינט, היינט. און אז דו וועסט האבן א חודש ארום, און אז דו וועסט האבן אין צוויי חדשים ארום, היינט, היינט, מארגן, איבערמארגן, ס'גייט זיין גוט מנחם, ס'גייט זיין גוט. כ'האב געטראפן א איד פורים, זאגט ער מיר, פון פאריאר פורים וואס איך האב דיך צוזאמגעוויינט, געדענקסט? וואסערע ביטער לעבן איך האב ביז די יאר פורים, הימל און ערד! זאג איך אים שכוח, שכוח, ווייל דעמאלטס האט אויסגעקוקט ווי ער האט טאקע נישט קיין לעבן, באמת א שווערע פרוי, מיט א שווערע שטוב, מ'קען נישט רעדן דא ברבים, ממש א. אזוי ווי איז דא מענער וואס דארפן נישט די פרוי נאר זיך קענען ווייזן אז די זעלבע זאך, גארנישט, נישט דא קיין, זי וויל נאר צו קענען זאגן זי האט א מאן זאל ברענגען געלט, גארנישט! וכו' וכו', ביסט אים מחזק, געסט אים עצות, ס'איז דורך א יאר, זאגט ער מיר wow פון די פורים ביז די פורים הימל און ערד, אבער יעדן טאג ווען דו האסט אים געטראפן, גארנישט, גארנישט רוקט זיך נישט, גארנישט רוקט זיך נישט. אבער מ'געט אזא קוק ווי די אייבערשטער רוקט זיך שטאטעלעך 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 שטאטעלעך, א מענטש האט אמונה באקומט ער א ישועה, מ'דארף ווארטן. אייבערשטער העלפן מ'זאל נעמען דעם דיבור פון רעבן אז שושן פורים איז אויך פורים, און א טאג נאך שושן פורים איז אויך פורים, און איך האב נישט געטאנצן פורים וועל איך טאנצן היינט, איך האב נישט געדאווענט יום כיפור וועל איך דאווענען אין גאט'ס נאמען, איך וועל קיינמאל נישט אוועק גיין פונעם אייבערשטן, איך וועל יעדן טאג בעטן נאכאמאל דעם אייבערשטן, די אייבערשטער העלפן זאל מען זוכה זיין, לעבן מיטן רעבן, וואס וויל דער רבי אונז ברענגען צום אייבערשטן, לעבן מיטן אייבערשטן, א אינגערמאן שטייט אויף צופרי די ערשטע זאך גיי אין שול דאווען שחרית, דיין געלט ליגט אין שול, דיין הצלחה ליגט אין שול, אז דו גייסט קודם צו דיין ביזנעס און באלד גייסטו גיין ארבעטן, מיט די צייט העסטו פארלירן דיין ביזנעס, מיט די צייט העסטו פארלירן דיין געלט, די ערשטע זאך גיי אין שול, פאלג, נישט מיך, פאלג צדיקים, די ערשטע זאך איך גיי אין שול, יא מנין נישט מנין, קודם גיי אין שול, כאפ דיך אן, גיי אין שול, טו אן תפילין, טו אן טלית, אוודאי אז דא א מנין דא א מנין, שפעטער וועסטו שוין אלעס משלים זיין, אבער א מענטש הייבט אן טראכטן קודם גיי איך אין געז סטעישן, קודם גיי איך אין באנק, קודם גיי איך צו די מעקעניק, און נאכדעם דאווענט מען נישט, מען מוז דאווענען, שחרית מנחה מעריב די ערשטע זאך, דאווען, גיי אין שול, נישט לאנג, קיינער האט נישט געהייסן דאווענען יעצט א לאנגע דאווענען, דאווען, טו אן טלית און תפילין, דאווען, דאווען, אייבערשטער העלפן אז מ'וועט לערנען דעם רעבן, מ'וועט לעבן מיטן רעבן, מ'וועט זוכה זיין צו האבן א גוט לעבן, יעצט קומט שוין די הייליגע יום טוב פסח, אונז שטייען מיר שוין יעצט שלושים יום קודם החג, ווער ס'וויל האבן א פרייליכע יום טוב דארף יעדן טאג בעטן די אייבערשטער באשעפער א פרייליכע יום טוב, באשעפער נישט קיין אנגעצויגענע יום טוב, באשעפער זאל זיין געשמאק יום טוב, יום טוב איז נישט עפעס א זאך וואס נאך עפעס וואס מ'טאר נישט, מ'טאר נישט, מ'טאר נישט, מ'טאר נישט, מ'דארף אכטונג געבן וויאזוי מ'ברענגט אריין יום טוב אין שטוב, אויב מ'ברענגט אריין יום טוב אין שטוב מיט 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 מרה שחורה, די קינדער וועלן נישט וועלן האלטן יום טוב. יום טוב איז א פרייליכע זאך, א פרייליכע זאך. איך רעד צו די בחורים פון פסח, זיי זאגן מיר זיי ווייסן נישט פסח איז ביי זיי נישט קיין נישט קיין שיינע יום טוב. פארוואס? ווייל מען לייגט ארויף נאך א זאך טאר מען נישט, און נאך א זאך טאר מען נישט, און נאך א זאך טאר מען נישט. פארקערט, פסח איז א שיינע יום טוב. עס איז נישטא וואס צו עסן פסח. קודם זעסטו אז אלע נייעסן, די אידישע נייעסן, גלייך נאך פסח, יעצט איז די פאסיגע צייט צו פארלירן דרייסיג פונט אין דרייסיג טעג. אויב איז נישט דא וואס צו עסן פסח, וואס דארף מאכן דעם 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 די אנאונסמענט, איך ווייס נישט ווען, איך ווייס, א אנדערע צייט. פסח נישטא וואס צו עסן, נישטא וואס צו עסן, נישטא וואס צו עסן, אלע דייעט פראגרעמס הייבן זיך אן נאך פסח, זע איך אז ס'איז די מח, ס'איז גארנישט די מח, נישטא וואס צו עסן, נישטא וואס צו עסן, מ'טאר נישט עסן, מ'טאר נישט, מ'טאר נישט, מ'טאר נישט. ברענג אריין פרייליכקייט אין שטוב, ברענג אריין א געשמאק אין שטוב, שמחת המצוות, שמחת המצוות. א מלמד שרייבט מיר א בריוו, ער דאווענט אין א בית מדרש, איך קען נישט דא זאגן די נאמען. ער זאגט מיר פארוואס מיינע קינדער אין חדר, איך ווייס א מלמד אין כיתה ח', א כיתה פון דרייסיג קינדער, ווען מען געבט זיי ווען די אפשן, רחמנא לצלן, צו זיי ווילן זיין אידן אדער זיי ווילן נישט זיין אידן, זעט נישט אויס ווי די כיתה וואלט ווען געוואלט זיין אידן. איך דאוון עפעס א אנדערע סארט חסידות, און די קליינע קינדער זענען אזוי פרייליך און שטארק מיטן אייבערשטן. וואס? וואס איז די אמת? וואס איז די תירוץ? וואס איז די סברה? א מלמד פון א חשוב'ע מוסד אין בארא פארק. ער שרייבט מיר, ווען איך ווען געבן די אפשן פאר מיינע קינדער, ווייסט ער נישט וואס א איד איז. פארוואס? ווייל מען ברענגט נישט אריין שמחת המצוות, אלעס איז נאך א מען טאר נישט און מען טאר נישט, און א פראסק און א שטויס און א דזשאכע און גיהנום, ברענג אריין א פרייליכקייט, א געשמאק, נישט קרעכץ, א פרייליכקייט. איך וואוין אויפן זיבנטן שטאק, איך זאג ענק סתם א טיפ, איך דארף ארויף גיין זיבן שטאק שבת, האב איך צוויי אפשענס, אדער יעדן יעדן סטעפ און מיינע קינדער זאלן מיט, קינדער קינדער קענען קינדער קענען קינדער קענען לויפן צוואנציג צוואנציג שטאק, אבער אז די טאטע קרעכצט איז איך אדער אוי, אדער נאך יעדע סטעפ זאג איך שטעל דיך פאר אונז קומען ארויף אויבן אין הימל און מען דארף אויף די וואגשאל לייגן די מצוות מיט די עבירות. נו, ס'טויג נישט. מצב טויג נישט. העט מען נעמען די אלע ביעמס, די אלע אייזערנע סטעפס, פון יעדן שבת, טיימס טרי, דריי מאל א שבת, און מ'לייגט עס ארויף, ס'וועט זיכער אראפוועגן. יעדע סטעפ וואס איך גיי ארויף, איך דריק נישט דעם עלעוועיטער, נאך א מצוה, נאך א זכות, נישט אה. ס'גייט אריין בלא יודעים אז מ'דארף זייער אכטונג געבן, אה ס'איז שבת, ס'איז שבת, נאך א מצוה, שטעל דיך פאר איך בין א גוי און איך האב נישט די מצוה ארויפצוגיין סטעפס, נו, וואקסט אין גאס און א גוי וואקט אדורך שבת מיט א ציגרעטל, שכוח אייבערשטער איך בין נישט קיין איד, איך בין נישט קיין גוי, שכוח אייבערשטער איך בין א איד. שכוח אייבערשטער, א איד בין איך, איך רייכער נישט שבת. דו לייגסט אריין אין די קינדער שמחת המצוות. נו, זעסט א גוי וואקט שבת אויפן גאס, מען וואקט אהיים פון שול אזוי געשמאק, זאג זיי א מחיה אז אונז זעמיר אידן. דאס דארף מען אריינלייגן, ווייל מוזט מוזט מאכן פרייליך, וויאזוי דו מאכסט עס אזוי אזוי ווערט עס. וויאזוי דו מאכסט עס אזוי ווערט עס. אז דו וועסט זינגען פאר פסח, קען שוין קוים ווארטן אויף פסח. די קינדער וועלן אויך זינגען קענען קוים ווארטן אויף פסח, נו וואס דארף, פארוואס ווילסטו קוים ווארטן אויף פסח, וואס איז די גרויסקייט פון פסח, איך ווייס נישט, די טאן אינדערהיים איז איך קען קוים ווארטן אויף פסח, קען קוים ווארטן אויף, אזא שיינע יום טוב פסח, וואס איז אזוי שיין? איך ווייס נישט, עס איז שיין, עס איז געשמאק, ברענג אריין דעם אייבערשטן מיט פרייליך, נישט וואס נאך טאר מען נישט, און וואס נאך טאר מען נישט, האסט דיינע חומרות אינדערהיים? אה, מעגסט האבן חומרות, אבער פראסקעס פאר דיינע חומרות? שטויס פאר דיינע. ס'דא מענטשן האבן א חומרא אויב פאלט אראפ א זאך פסח נוצט מען עס נישט. נו, קויף פופציג האנטוכער. קויף פופציג האנטוכער. אויב דיין קינד האט אראפגעלאזט א האנטוך אויפן פלאר, וואס כאפט ער א פראסק? איז א קינד. אבער איך גיי בלייבן אן האנטוכער. ס'דא שטיבער וואס האבן א חומרא פסח, אויב פאלט אראפ א זאך אויף דער ערד, לייגט מען עס אוועק ביז מוצאי פסח. נישט ניטאמאל חול המועד, ניטאמאל אויסוואשן. שוין, שוין נישטא קיין גאפלעך די צווייטע טאג, שוין נישטא קיין גאפלעך. יא. די דריטע צופרי, שוין נישטא קיין, שוין נישטא קיין האנטוכער. ער ווערט אויסער זיך, ער לויפט ארום, ער שרייט. אדרבה, יעדער מענטש קען מאכן וואסערע חומרות ער וויל, אדרבה. אבער זע אז ס'זאל נישט גיין דא אויפן חשבון, קינדער זענען נישט קיין קרבן פסח, מוהרא"ש האט אלץ געזאגט, שטויב איז נישט קיין חמץ, און קינדער זענען נישט קיין קרבן פסח. און גיי ווייס צו די גויים וואס האבן געהארגעט טויזנטער טויזנטער אידן מיט די בלבול אז מ'לייגט אריין בלוט אין די מצות, צו ס'קומט נישט פון דעם. צו ס'קומט נישט פון דעם. צו מ'לייגט אריין בלוט אין די מצות און מ'פראסקעט און מ'פראסקעט און מ'פראסקעט וואס ס'גייט אריין אין די מצות אלץ. מ'דארף עס אריינלייגן מיט א שמחה דארף מען עס אריינלייגן. יעדע מענטש זאל האבן זיינע מנהגים, יעדע מענטש זאל האבן זיינע זאכן, אבער מאך עס פרייליך, נישט. א בחור זאל נאר זוכן ווי קען איך אנטלויפן, לאמיך אפהיטן פסח, לאמיך גיין צו א דעלי, גיין קויפן אביסל ביר און טרינקען ביר, אייבערשטער זאל אפהיטן, אום פסח. אייבערשטער העלפן אז מיר נעמען דעם הייליגן רבינ'ס עצות, מ'וועט רעדן צום אייבערשטן, און מ'וועט זיין פרייליך, מוצאי פורים, שושן פורים, א טאג נאך פורים, יעדן טאג, אין ברסלב טאנצט מען יעדן טאג. איינער קומט דא אריין פרעגט ער וואס איז א חתונה? יא ס'איז א חתונה, וואס איז די חתונה? א חתונה, א חתונה אז איך האב חתונה געהאט מיטן אייבערשטן היינט, איך בין היינט געווארן אן ערליכע איד, איך בין פרייליך יעדן טאג פון דאס ניי. מ'זאל זוכה זיין צו אלע גוטע זאכן. שיר המעלות בשוב אדוני.